Hello, mga kawaraynon! So, for today's video, mga kawaraynon, adi ngayan ako han tarungan han akon kuya. So, yana, mga kawaraynon, mag-harvest ngayan kami. So, let's go, mga kawaraynon! Mga kawaraynon, pakadi ngayan ako kay makuha ngayan ak hin alat. So, dara kay udto, mga kawaraynon, mga alas 2 pa la kami nagsingadi para mag-harvest. So, makikita niyo, mga kawaraynon, adi ngayan an amo na-harvestan. Sugad pa ini hiya kahaluag it amo na-harvestan nga tarong. Mapaso. So, adi na, mga kawaraynon, an akon ginkuha nga alat. So, ini ngayan, mga kawaraynon, asya it amon gagamiton nga susudlan namon it amon hinarbisan para diri kami magamo pag ginkukuan namon it mga tarong. So, adi ngayan, mga kawaraynon, an amon na-harveston nga tarong. Kita niyo, mga kawaraynon, nga adi na. So, dara kay ginpabulig ngayan ak pag-harvest han akon bugto han ira tarong, akon hira ginbuligan para matapos hira dayon. An makuri la, mga kawaraynon, han amon pag-harvest, dara kay udto, kakapapaso hin duro. Actually, han hadi pa ini nga amon pag-harvest, yana la ako nakapag-edit kay nagkaada kasi ako hin hiranat that time kahuman namon mag-harvest. Katapos namon mag-harvest, siguro agi ada han kapaso han panahon. Mga kawaraynon, an amon na-harvest nga tarong. So, amo ngayan an purpose namon, mga kawaraynon, nga may dala kami alat hin nagha-harvest kami kay igsusulod namon nga siya nga dihit alat para diri kami nagagamo. Para makakadamo kami hin na-harvest ngadi. Amo ngayan adto an gamit namon han pagkakahoy namon hin alat once nga nag-harvest kami. So, balik naman po kita about han akon pagkaada hin hiranat, as in, mga, an akon pagkahiranat, mga 2 days la adton naupay na dayon kay may mga gamot kasi nga ginpapainom ha akon nira papa ngan mama. So, baga hin feel ko that time nga nagkasakit gihap ako, baga hin alagang-alaga ako, bisan kon baga sugad na ba ako hini kadako, baga hin feel ko it ira pagiging caring ha akon as ira mga anak, bisan kon sugad na ako kadako. So, ha mga kawaraynon ko ngada nga igkasi ko gihap parag-uma, unta gihap diri niyo pabay-an iton iyo lawas, lalo na yana nga panahon nga adlaw uran, dapat diri niyo pabay-an. Kay yana kasi nga panahon, pag adlaw uran kasi, damo it mas nagiging cause ha sakit. Salit, unta diri naton pabayaan iton aton mga lawas kay amo iton aton pinakapuhonan kun kay ano nga nagkakaada kita hin kusog ha aton pag-uma. So, yun lang, mga kawaraynon. Amo ngayan adton amon mga na-harvest ngada. So, ginahakot-hakot la po ito namon ngada para gihap diri na kami kurian. So, makikita niyo, mga kawaraynon, sugad ngayan po kadagko iton amon gina-harvest. Actually ngada, mga kawaraynon, iton nga amon gina-harvest, mga tulo pa la hiya ka-harvest. So, diri pa hiya damo gud an amon na-harvest. So, an mga na-harvest ngada mga one sako la kay kabag-ohan pa kasi hiya. So, it means diri pa namon damo an amon na-harvest bisan kon haluag hiya. So, ha mga kawaraynon, amo ngayan ini an amon ginbuligan ko gihap han akon kuya han pagsasaribo. So, siring pa man, mga kawaraynon, bisan kon gaano an kapanahon kakuri, kon mauyatom ka, may magbubunga gihap iton iyo pagsisikap once nga diri niyo pabay-an iton iyo mga tanom. Kay halos yana kasi an mga tanom, di ba, halos waray pa nauupay. Pero kon masipag ka, sugad han akon bugto gihap, bagan nag-uya tumba hira para magsaribo han ira mga tanom. Tapos yana, may na-harvest na hira. May pan-adlaw-adlaw na hira nga natatabo. Actually, an makuri la, mga kawaraynon, ngay-an, an yana an mga panabo, medyo gihap hiya barato. Bagan makuri gad hiya, bagan masisiring mo nga sayang an effort, pero imo man pagtutuonan hin pansin nga di dapat kita sumuko. Once nga sugad it aton pakabuhi, bisan kon baga makuri, don't be give up, kay diri tanan nga panahon sugad la. May kamahalan gihap hiton aton panabo. So, amo la ngay-an adto, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo po nga salamat ha iyo. Bye-bye!